Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai sehari tu hari 4, 26 hari bulan 10, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Konvokesyen ke-27 Universiti Malaysia Sarawak Unimas deka ngayan ke pemadu mayuh bala graduan ti pansut ari Palan Pelajar Tinggi nya ti nyerangkum 3,898 iku orang ari mayuh bengkah bidang. Vice Chancellor Unimas Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi madah ke konvokesyen ke sekali tu deka diatur berengkah hari 6 nyentuk ke 9 hari bulan 11 tu ila hari 7 sesi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ke mega Pro Chancellor Unimas deka berjadi ke sesi keterubah lalu ditampung Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Pro Chancellor Unimas. Daripada 3,898 graduan itu, tahun ini kita akan juga menyaksikan 544 pelajar ataupun graduan siswazah yang terdiri daripada 64 graduan PhD dan 450 graduan masters. So, dan selebihnya adalah graduan ijazah sarjana muda. So buat pertama kalinya kita ada dua program baru yang melahirkan graduan sulung, iaitu dalam bidang animasi dan juga dalam bidang komunikasi. Ia dirandau pengarang berita ba Wisma Bapa Malaysia di Kuching pengudah ti nemuai meri basa ngagai Premier. Unimas mega nyerah ke surat mangkuk pengawal baru ngagai Premier Sarawak ungkup tempoh 3 tahun ti dekat datai berengkah hari 15 hari bulan 3 2023 nyentuk ke 14 hari bulan 3 2026 ti udah dipersetuju Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Berbanggonya, projek Hospital Pengajar Universiti Malaysia Sarawak Unimas digagak nitiah ke timpuh serta di Sadang Tembu buat tahun 2025. Vice Chancellor Unimas Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi madah ke Siti Hari dua komponen projeknya ianya Palan Pengerai Premier di Sadang Tembuk gagak buat ujung tahun tu elak lalu hospital dekat Tembuk buat tahun 2025. InsyaAllah komponen ini akan siap pada ujung tahun ini. Itu mengikut jadual yang telah ditetapkan dan selebihnya komponen utama iaitu Hospital Pengajar Universiti akan siap pada Julai 2025. Projek ini memakan masa 4 tahun oleh kerana ini adalah sebuah projek yang agak besar dan melibatkan kos yang agak tinggi. Keseluruhannya adalah 565 juta. Ia berjakut munyinya ngagai pengarang berita di Kuching. Ia megak madah ke Unimas dia tu patut ngurus ke kereban ke diguna laban belanja nyau majak besai. Projek agia belanja peminta tambah tau ke laun alaf dia tu dah manggai 94% di Pejalaika. Inisiatif Hari Perintah Sarawaknya benung berenggat keempat serta dekat merik pengelantang ngagai 14,348 ruang bilik kenyau ti di Pejalaika buat tahun 2018 subak. Bak timpuh kesama 5,366 peminta benuang di Pejalaika. Menteri Utiliti Enggau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi madahka, projeknya dekat majak di Pejalaika dikenal nentu ke rakyat Sarawak oleh ngasai ke kuasa karan 24 jam. Kalau kita lihat, saya lihat di sinilah, sebab kita ada fasa 1, fasa 2, fasa 3, fasa 4. Kita bahagikan kepada banyak fasa dan kita telah memasuki fasa 4. Fasa 4 dan kita berharap apabila fasa 4 siap, kita akan masuk ke fasa 5. Sebab yang penting ialah the last mile pencapaian kita amat sukar untuk kita mengatakan bahawa kita sudah mencapai 100% sebab setiap masa akan ada pembinaan rumah-rumah baru, ada rumah panjang baru. So maknanya mereka inilah di antara yang bakal menjadi pemohon yang lewat memohon. Jadi kita golongkan sebagai pemohon di bawah program Alaf. Ia dirandau pengarang berita bab pengerami berjadi ke projek Alaf Rumah Danggang di Bintulu. Datuk Seri Julaihi madahka sidak dekat matau projek ti dipejalai ngambil ke tembuk enggau jampat. Berebak ngonyak tuan rumah ti dirandau megak berterima kasih enggau inisiatif ari perintah menua Sarawaknya nengah Sarawak Energy Berhad. Dulu saya orang sini pakai generator kecil itu, bebannya banyak dulu. Tapi sudah saya orang pakai elektrik, itu ada kurang beban sikit lah. Supaya rakyat pun yang susah itu dapat senang dapat bayar bil. Kalau dulu pakai generator satu bulan mau 200-300 tu satu bulan dulu saya orang. Vice President Kanan Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke pengari gabungan Parti Sarawak GPS about pengau berpilih mid PRK Dun Jepak Iskandar Turki ianya pengari ti engkeman dipilih Premier Sarawak ngari ke partinya. Kalau kita sebutkan kalau barang dijual senang dijual. Jadi itulah yang kita mahu. Kalau kita mempunyai barang yang susah dijual, bukan dia saja susah jual, kita pun susah menjual. Jadi saya terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Premier yang telah memilih seorang yang dapat kita berikan, ketengahkan sebagai calon yang kita harapkan akan memberikan majoriti yang tinggi. Ia kelalunya di Menteri Industri Pemakai, Komoditi Enggau Pemansang Kandang Menua, maksud ke perkaranya pengudah ti bertemu Enggau Tuai Raban Bangsa Ari Rumah Panjai Bak Sitak Dun Jepak di Bintulu. Ia madah ke Iskandar Turki, ianya peranak asal bagi menua Bintulu serta penakan Vai Enggau Iban dikarap ke oleh Nampun Tanggung Pengawak ti dipejalai ke Niang Datuk Talib Zulpilip ngemansang ke Sitak Jepak. Lebuh ti berjakut dulu agi harinya, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi madah ke Sarawak Benua Ba Adan ti betul dipegai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Penubuh ekonomi serta pemansang infrastruktur ngujung ke pentadbiran Sarawak udahnya di kemalin barenggat Perintah Besar Enggau Negeri. Dun Jepang ngembuan semak 100 buah rumah panjai ti bepalan ba jalai pesisir Bintulu Kuala Tatau nyentuk ke Kuala Serupai Enggau Kuala Balingian. Pengundi Bak Sitak Jepak ngembuan ulah tik manah bak perkara politik. Vice Presiden Kanan Parti Rakyat Sarawak PRS Datuk Seri John Sikie Tayai madah ke semak seminggu dah kimpin di pejalai ke bak sitaknya nadai sebarang report tik diterima berkawal ngau provokasi maya berjalai ke kimpin. Dalam keadaan seminggu ini saya lihat sangat baik, sangat memuaskan hati. Saya rasa tak ada problem untuk calon kita menang dengan majoriti yang besar. Mungkin berbelas ribu nanti. Sebab kerjasama yang ada di antara empat komponen parti itu, dalam GPS, PBB, PRS, PDP, NSUPP adalah sangat baik. Ia kemegak Menteri Ba Upis Premier Sarawak di Randau Pengarang Berita Ba Pengerami Tuai Begulai Enggau Mensia Mayuh Ba Rumah Sam Sumbang, Sungai Mas Bintulu. Ba pengeraminya pengari GPS Iskandar Turki bisi bertemu serta berandau enggau pengundi ia ngena jaku Iban. Ulah ti berbahasa kadat sesebengkah raban bangsa bakal diayan ke pengari gabungan Parti Sarawak GPS Iskandar Turki. Ngujung ke raban bangsa Iban di Jepak setuju ngau pengari ti dipilih Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Sapit Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Datuk Liwan Lagang madah ke kelimpah ti berbahasa kadat raban bangsa Iban laban indaya mega Iban pengarinya megak nyamai di baik berandau serta ngembuan mayuh penelebak. Maka dalam menyantuni pengundi-pengundi Iban yang banyak di Dun Jepak ini, saya rasa dia tidak rasa canggung, dia tidak rasa terpinggir, dia tidak rasa itu. Sebab daripada mak dia yang menjaga dia sejak lahir, saya ingat dia diterap dengan nilai, dia diasuh, dia dididik bagaimana cara kita orang Iban hidup, adat, resam di rumah panjang. Ia berjakut munyinya ngagai pengarang berita bab pengerami Tuai Begulai Enggau Mensia Mayuh ke diatur ba Rumah Panjai Joshua Manit, kilometer 36 Jalai Bintulu Tatau. Iskandar Turki diperhati ke pengaruh hybrid Premier Sarawak laban berdarah penakan Vai Enggau Iban tiulih mai aspirasi bala kaban pampang Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB. Berbangunnya ia megak nangkan jentera GPS ngambil ke endak terlungak-lungak bab pengawak berpilihan med PRK Dun Jepak tanpa ransing nentu ke pengarinya oleh menang berdiri minta pilih elak. Semak 1000 iti lisin orang berikan Zon A di Sarawak benung ba renggat ke penudi dikemendar ke Upis Pengok Berikan Malaysia. Chairman Upis Pemansang Ikan Malaysia LKIM Muhammad Faiz Fazil madah keraban sidak dekat ngenyampat ke peminta ari Sarawak. Lebih lagi orang berikan ti agi biak umur ti dekat nampung pengawalnya. Ia madahka lesen Zon A bak pengawal berikan lima batu nautika ari tebian tasik sebedau tu dipadamka pengelama 20 tahun serta nanggul orang berikan ti agi biak umur. Jadi samping kita bantu mereka mendapatkan lesen sampah khas itu, kita nak juga nelayan ini berani untuk transform vessel mereka ke vessel lebih besar. Itu antara isu besar yang sering saya terima rebutan daripada nelayan dalam mana-mana sesi dialog. Ia berjakut munyinya bak program Rahmah Mesra Medani ti diatur bak PNK Buntal di Kuching. Bak pengeraminya RM30,000 udah disediakan ungkup kereban nangkap ikan touchpoint ngagai 75 ikut orang berikan kandang buntal ti mungkur 5 genturung pendiau ianya Pasir Pandak, Santubong, Salak enggau Kampung Bako. Kerebannya nyerangkum kutak insulasi enggau jaket pengelikun. Lalu RM25,000 bantu ungkup B40 ngagai dua ikut penerima ti nyerangkum enjin sangkut, pukat anyut enggau kutak insulasi. Bak pengeraminya megak Muhammad Faiz lalu berjadi ke kubah ngerangkai solar atau ke solar dome ungkup palan ngeluar ke hasil pengawal berikan PPHP PNK Buntal. Kubah ngerangkai solar bak PNK Buntalnya ia tik ke terubah bak PNK di Sarawak dikena ngerangkai ke belacan. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Ari sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Engkau tu aku Vanessa Mering, madah ke diri mupuk dulu.